Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой Дзанайты Барисы разамынды арӕзт сӕрмагонд ӕмбырды. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пандемийӕйы рӕстӕг сбӕрӕг сты къабазы райхалинаг фарстатӕ. Медицинон ӕхсӕнады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы аххосӕй системӕ бахъуыд раивын. Ныртӕккӕ йӕ сӕйраг хӕс у ковидӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ къаддӕр ӕргом здӕхт цӕуы медицинӕйы иннӕ хайӕдтӕм. Хъуыддаг фӕбӕрӕг зӕрдӕйы низтимӕ рынчынтыл. Зӕгъӕм, стационары дзӕбӕх кӕныны бӕстӕйы сты хӕдзары. Ӕмбырды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой, регионы дадзинтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центрӕн хицӕн бӕстыхай саразын кӕй хъӕуы, уый. Ӕргом ма аздахын хъӕуы республикӕйы хирургон службӕмӕ дӕр. Фарстайыл бакусӕн ис Ӕрыдоны травматологон хайады дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ. Районты хсӕн профилон центр саразгӕйӕ, сифтонг ӕй кӕнын хъӕуы нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дӕсны специалисттӕй. Медицинон ӕххуысы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын хъӕуы эндокринологи, гинекологи ӕмӕ инфекцион низты хайӕдты дӕр. Къабазы фаг специалисттӕ нӕй. Уый дӕр у риссагдӕр фарстатӕй иу. Медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕх специалисттӕ ацӕуынц республикӕйы ӕндӕр рӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ мызд фаг бӕрзонд нӕу. Кӕд ӕмӕ сыхаг регионты у дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ хатты уӕлдӕр. Хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн специалистты хъӕуы льготӕтӕм гӕсгӕ фатертӕ ифтонг кӕнын. Дзанайты Барис бахӕс кодта медицинӕйы алы къабазы куыстмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бакусдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы рӕзтыл. Те проблемы и вопросы, которые сегодня существуют, я хотел бы, чтобы мы решали их комплексно. Поэтому я предлагаю их как это оформить, наверное, на бумажных носителях и внести в Министерство здравоохранения. А вы, пожалуйста, тогда проанализируйте и давайте будем делать выводы для того, чтобы решать все те проблемы, которые будут обозначены. Это сегодня очень важно и актуально.